34 жастағы келіншек Айтолқын Орынбасарованың 6 баласы бар. 7-сіне аяғы ауыр. Балалардың үлкені 11, кішісі 1 жаста. Үлкен отбасы жатақхананың аумағы 18 шаршы метр бөлмесін паналайды. Айтолқын 5 жыл бұрын көп баланың анасы ретінде мемлекеттік жалдамалы пәтерге кезек алған. Қазір 230-шы болып тұр. Мен сол мектеп кезінен армандадым. Өзім негізі 19 балам болса екен деп армандадым. Көп балалы болу. Енді қиын болғанмен қиындығына төзе білу керек. Құдайдың беріп атқан балдары ғой, әр бала несібесімен. Өзде 5 баланың ортасында өскен Айтолқын бүгін қала әкімінің орынбасары Айгүл Арынғазиеваның қолынан күміс алқа алды. Сізді бізге жап жасаған екенсіз. Үкіметтік наградалар сондай-ақ 6 және одан көп бала тәрбиелеген Іңкәр Әбиева, Баллиза Айчанова, Үміт Бахиева және Гүлайым Өтетлеуваға берілді. Қазір Ақтөбеде 6000-нан астам көп балалы ана бар. Олардың 1000-нан көбі алтын алқаға ие, 1500-і күміс алқа иегері. Батыр аналар саны 335. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік.